Makanan-makanan ini tidak boleh dipanaskan menggunakan microwave. Alih-alih bikin hangat, tapi malah bisa jadi bahaya. Salah satunya sampai meledak. Apa saja ya? Jangan coba-coba masukin cabai ke microwave. Panas tinggi bisa bikin capsaicin, senyawa yang bikin cabai pedas menguap dan nyebar ke udara. Hasilnya bisa bikin mata dan paru-paru perih. Lebih aman, panaskan cabai dengan cara dipanggang atau ditumis aja. Telur rebus juga bahaya kalau dipanasin di microwave. Soalnya, tekanan uap di dalamnya bisa bikin telur meledak begitu dipotong. Mau aman? Cukup potong kecil-kecil dulu sebelum dipanasin atau rendam di air panas beberapa menit. Kentang yang udah lama di suhu ruangan bisa jadi sarang bakteri Clostridium botulinum yang bisa menyebabkan botulisme. Masalahnya, microwave nggak bisa bunuh bakteri ini. Jadi, lebih baik simpan kentang di kulkas setelah dimasak ya. Oh iya, hindari juga memanggang kentang pakai aluminium foil karena bisa mempercepat pertumbuhan bakteri. Sosis, bakso, atau daging olahan lainnya juga sebaiknya nggak dipanasin di microwave. Soalnya, bisa muncul zat berbahaya yang nggak bagus buat kesehatan jantung. Lebih aman, panasin di atas wajan atau panggangan aja. Pernah lihat saus tomat meledak di microwave? Itu karena uap panasnya terperangkap dan bisa bikin saus muncrat kemana-mana. Lebih baik panasin saus tomat di atas kompor, biar panasnya lebih merata lagi. Biar aman, selalu pakai wadah tahan panas bukan plastik biasa. Panaskan makanan dalam waktu singkat dan aduk biar panasnya merata. Jangan panasin makanan berair dalam wadah tertutup rapat ya.